Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi mơdah anai lĕ kơmơi kiăng mơtă lu bruă yơh, kơmơi mơtă ră ruai. Mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih čư̆ Thái Lan. Wơ̆t dŏ anih čăt rơngiao, wơ̆t mơnuih ană ƀuôn sang ta dŏ čang hmang ră anai. Anŭn tơlơi anai lĕ ƀing, tơlơi ƀing alah mă bruă anai. Ƀing thâo nač tơdruă kơmơi kiăng mơtă mơtăn brơi ih ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn yơh mơi ƀuh ră anai lĕ ih hmâo mơ̆, mơ̆ng hrơi đăm brơi blan mơdih, mơi hmâo ayăt mơi đuaĭ yua kơ lĕ, đuaĭ pơ Thái anai. Anai ñu wơ̆t ih pô hmâo pha rel mă đuaĭ yua kơ Yuan tơjuă mĕt wa. Anŭn tơlơi tŭm klŭng kơmơi yơh lĕ, ru wơ̆t ră anai, mơ̆ng tơpul mă bruă, dŏ čư̆ Thái Lan. Pô ñu anai kâo kơsem dlăng ƀuh klă tui nick ñu, Bơ̆t Ksor. Hăng tơlơi ruă ruê, lĕ mưč, lĕ pơčŭt tơdruă. Ñu anai lĕ kâo thâo laih, kâo mŭt amăng trang ñu, lĕ kâo mă lăng gah Facebook ñu. Laih dơ̆ng ñu hmâo tách nickname tơ ñu, laih dơ̆ng mưč mač kơ ayŏng adơi ta, lĕ ñik đa lĕ hiăp mơi plư yơh, nao pơ Mi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơdah mơi hiăp plư nao pơ Mi, ih mă brơi video kơ mơi. Ơ adơi ah. Brơi ih mă brơi video kơ mơi, laih dơ̆ng video ƀơi kơ mơi hiăp, iâu mơthưr ană ƀuôn sang, đuaĭ pơ Thái. Anŭn lĕ Bơ̆t Ksor anŭn lĕ tơdah ih ƀu thâo plih ôh pran jua ih lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Ih răng yơh kơ tơlơi hơdip ih. Pô ngă nick anai, mưč mač tăng yang pô. Kơmơi dŏ anih Thái anai brơi ih thâo, tring ƀuôn sang. Ƀing đuaĭ pơ Thái anai, mơi ƀu djơ̆ mă bruă pơčah ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta ôh. Mơi bruă mơi lĕ mơdah tơlơi soh sat Yuan. Mă lŏn ala, čăm ƀing ană ƀuôn sang, lĕ lŏm ta tơlơi soh sat. Anŭn mơi mơdah. Ƀu djơ̆ mơi ngă mă nick ya danh anai ñik pô dih ñik pô anai ôh. Tui nick kâo hmâo kâo či thâo ya danh nick pô hlơi mơ̆. Ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo, mơi thâo ngă samơ̆ mơi ƀu kiăng ya danh pơngă dăng ta pô. Wơ̆t hăng công an Hà Nội, wơ̆t công an gah anih tring Tây Nguyên. Ta dih mơi hmâo ya danh ôh, mơi mă rup mơi pô anăn pô hiăp kơ mơi pô anai yơh. Hiư̆m tŭ pơdăp lĕ. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ người thật việc thật. Tah djai mơi kăt oanh lăm mơ̆. Mơi hmâo huĭ kăt oanh lăm mơ̆. Yua hơget lĕ mơi thâo mơi mơnuih. Mơi hmâo plĕč ƀlŏr, plư tơdruă ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơi ƀu djơ̆ hăng tui ngă ƀing ih ngă asâo Yuan ôh, tui nick anai lĕ ih ƀuh mơ̆. Tui Thu Ban, laih dơ̆ng Bơ̆t Ksor anai, lu nick ñu ya danh, ñu pơmĭn ôh. Mơi ngă anai, kâo ngă arăng ƀu thâo ôh kâo. Pap ñe yơh, mĕt wa. Rơnŭk anai anŭn arăng thâo ngă Facebook, arăng thâo krăn mơ̆ ta ngă Facebook. Ră anai lu arăng ƀuh, ƀu djơ̆ arăng ƀuh arăng thâo, anăm pơmĭn ôh. Hơnai thâo mơ̆ng hacker, hơnai ƀing tơpul lu mơ̆ kiăng hacker, samơ̆ hiư̆m pă. Ñu ƀu dưi nao ngă ôh, yua kơ ñu ƀu dưi. Ñu hmâo kinh phí kah ñu dưi ngă. Anŭn tơlơi anai ƀing ñu ngă anai plư mă nick anai tui ih ƀuh ñu čih anai. Mơi răk brơi ih thâo. Bơ̆t Ksor. Anai ñu lĕ tơlơi pơhiăp, ñu lĕ yua kơ mơi pơhiăp yơh, đuaĭ pơ Thái, mơi pơhiăp yơh. Nao pơ Mi. Anŭn kâo brơi ih lăng biă kơ tơlơi video, pap ñe rup Bơ̆t Ksor anai. Anŭn mơi ră anai lĕ kơ mơi kiăng ƀu hmâo bruă rŭng hăng tơdeh ôh, ayŏng adơi ta ôh. Yua ta mơi mơtă mơtăn. Brơi ih kơ̆t ih ngă anăm pơčŭt ôh, dăng ta pô. Tui anai lĕ kâo thâo lĕ ñu, mă bruă ñu lĕ ñu tăm yơh mă bruă ană čư̆, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Kâo ƀuh ñu anai lĕ ñu mă bruă kơ asâo Yuan, brơi ih thâo. Bơ̆t Ksor anai. Ñu ngă nick ñu anai. Nick ñu phŭn kâo thâo mơ̆, samơ̆ kâo ƀu kiăng lĕ tơ ñu ôh, brơi ñu thâo plih mă pran jua kơ ñu pô hŏ. Anŭn brơi ih ƀuh klă. Ñu lĕ lĕ mơi mă bruă mơi aten. Mơi klă mă bruă mơ̆ng hlâo dih truh ră anai. Mơi mă bruă sĭt, ƀu djơ̆ mă bruă ƀôp dih, ƀôp dih ôh ñu lĕ. Ih ƀuh tơlơi pơhiăp ñu anai. Samơ̆ ñu mĭn hơgŏm tăm yơh ñu lĕ. Samơ̆ ƀu thâo ôh abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀu ƀuh hơgŏm ôh. Tui hăng ƀing Yuan rŏh Yuan klin tơ ih ngă hơgŏm rup ih. Samơ̆ đơi wơ̆t mơ̆ng tơpul kơ mơi mă bruă ră anai nŏk đung asăp anai lĕ, mơi ƀu ƀuh hơgŏm hŏ tơ ih ôh. Yua hơget mơi thâo. Mơi dŏ Yuan pia 24/24 ƀơi kơthŭng yơh mơi hơget nick ih đăng, ƀôdah tơm nick ih ngă, nick ya danh. Ƀôdah Facebook ih, ƀôdah hăng hlơi ih mơit, hăng hlơi ih hiăp mơi thâo. Bạn bè ih tơm čô mơi ƀuh. Anŭn brơi pơtă pơtăn brơi ană ƀuôn sang ta răng, ră anai brơi ta blah Yuan ta anăm ngă ôh dăng ta pô. Anŭn kâo kiăng răk brơi tơlơi nick Nickname ñu anai lĕ kơ Bơ̆t Ksor. Mưč Mač, Ama Sơn, Kâo, laih dơ̆ng Thuyên Rơmah, Ama Rana. Anŭn ñu lĕ Jrai Ba Na, hlơi nao truh pơ čar Thái ñu lĕ, Thái Lan. Arăng brơi ƀing gơñu nao čar Mi, ih ƀuh yơh. Yơh, tơdơi ană plơi pla ta nao tañ dua, tơdah thŭn 2023, dŭm ƀing ayŏng adơi nao pơ Thái ñu nao čar Mi yơh. Hlơi nao kaih ñu lĕ ƀu hmâo ayŏng adơi pơ Thái gum djru tah. Ih ƀuh mơ̆. Truh hơnai ñu lĕ Thuyên dŏ pơ Thái Lan 30 thŭn laih. Pơ Thái Lan Thuyên ñu lĕ Ama Lư, anŭn lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Dưi nao čar Mi ôh ñu lĕ. Ƀu dưi nao ôh. Samơ̆ Thuyên, Ama Lư, Ama Sơn hiăp hăng ayŏng adơi ba nao čar Mi. Ih ƀuh yơh, tơlơi pơhiăp anai. Ñu čih tơlơi Jrai kăn djăp, tơlơi Yuan kăn thâo lĕ mơ̆, pô anai. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ruă ruê ñu lĕ kâo mă bruă ană čư̆ ñu lĕ. Pô pơhiăp anai tơlơi pơhiăp ñu lĕ mă bruă asâo Yuan, brơi ih thâo. Ană čư̆ rơnŭk wia mơthom dŏ hơdip tih, dŏ bruă ană čư̆ mĕt wa. Rơnŭk wia mơthom djai laih, ră anai lĕ wia mơthom lĕ dŏ dưm bruă, ta ƀuh ană ka ƀu čă đĭ ôh. Anŭn brơi ih sem lăng, bruă mơnuih anăp. Mơ̆ ƀu djơ̆ mŭt pô tih, mŭt pô anai ôh. Pô anai ñu lĕ ñu dŏ mă bruă, ñu dŏ pơ Thái anai lĕ dŏ mă bruă ñu phrâo rai đôč. Ñu rai lĕ 2020 mĕt wa. Tơm thŭn anai ñu dŏ phrâo đôč. Kâo sui laih, kâo mơ̆ kâo tŭ, kâo pô. Tơ mơnuih pơkŏn kâo ƀu thâo ôh. Tơ kâo pô anŭn 2018, kâo rai pơ anai. Samơ̆ ñu rai 2020, ñu lĕ ñu thâo. Tơlơi hơdip pơ Thái anai. Ñu lĕ ñu thâo Yuan ngă sat. Ñu pơdŏng anai mơai ta wĕ ñu lĕ rup Yuan ngă sat mĕt mơai ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŏ ƀlŏr ñu rup ñu pô ñu khăn kĭn tơm mơ̆. Anŭn brơi mĕt wa, mơi mơtă mơtăn brơi ih, ih ƀuh laih. Nickname kơ ñu anai sa čô mơnuih ƀai. Anŭn anai abih bang tŭm klŭm kơ ñu ngă lĕ tơdah ñu ƀu thâo plih ôh pran jua ñu tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng mơi kiăng mă nick ñu anai mơ̆, mơit pô hlơi kiăng mă bruă tơ ñu. Wơ̆t kơ ayŏng adơi kơ ñu pô, tơdah ñu hmâo ayŏng adơi. Pă čar Mi tŭ, pă čar Prăng tŭ, mơi ƀu hmâo kơdŭn ôh. Ră anai kơ mơi dŏ blah Yuan, ƀu djơ̆ mơi dŏ blah dăng ană tring, ƀôn sang Đêga tŭ ôh. Mơi lui ƀơi ih mơ̆n anŭn ih pơdơi, mă bruă khŏm plih. Anăm hil, anăm mưč, anăm mač ôh. Rai lĕ ih thâo laih kơ mơi rai pơ Thái. Ƀu djơ̆ mơi rai lĕ yua kiăng mdrŏng. Ƀu djơ̆ mơi rai lĕ kiăng kơ ngă khua. Ƀu djơ̆ mơi rai lĕ kiăng nao pơsua bruă pơ Mi, ƀôdah pơsua bruă pơ Thái ôh. Mơi rai lĕ sa čô mơnuih ƀing kơpul mă bruă mơdah tơlơi soh sat Yuan. Dah arăng pia nao kơ mơi pơ Mi, dah UN pia kơ mơi pơ Mi, ăt mơsĕ anai mơ̆n. Mơi pơdah tơlơi soh Yuan mơ̆n. Tơ mơi hmâo pơdah dah tơ laih bruă lŏn čar Đêga ta pô. Mơ̆ng anŭn mơi hmâo pơdah dah. Mơ̆ng anŭn ană ƀôn sang Đêga ta čơmă bruă kiă kriê kual hơjăn. Ană ƀôn sang ta pô, wai lăng ta pô, djru kơ ta pô. Anŭn yơh mơi čang mĕt wa. Khăp pap yơh kơ abih bang pơ ih pơhiăp kơ mơi, lĕ mplư, laih dơ̆ng kiăng nao pơ Mi, mplư, lĕ kiăng nao pơ čar dih čar đei yua mơ̆ng kơ mơi, ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang pơ ih sem lăng. Tui lĕ Rơmah Thuyên kâo ƀu thâo ôh, kơ bruă dŭm thŭn ñu dŏ pơ Thái anai, ih tơña pơ ñu ih ƀuh yơh. Tui Ama Sơn, dŭm thŭn ñu dŏ pơ Thái anai, ih tơña ñu ih ƀuh yơh. Tui kâo pô kâo thâo. Dŭm thŭn kâo dŏ pơ anai. Yua anŭn ƀing ih mưč mač lĕ mơi mplư, lĕ mơi hiăp lĕ nao pơ Thái, mơi ƀu djơ̆ iâu pô dih iâu pô anai. Hlơi tŭ juă, kâo rai pơ Thái hmâo pô hlơi iâu kâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo rai yua đuaĭ kiaŏ, arăng kiaŏ pơdjai kiaŏ mă, anŭn kâo đuaĭ pơ Thái. Ƀu hmâo pô hlơi plư. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ñu lĕ arăng plư ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn anai mơi kơsem lăng tơlơi hơdip tơ ñu chi tiết. Anai kơ mơi mă laih dua čô, mơi thâo. Dah ƀuh tơ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, anŭn pă čô tơ ñu. Tơm tài xế cộng sản hơnai. Cung cấp thông tin, lĕ mưč mač, lĕ mplư ayŏng adơi ta kiăng klĕ. Bruă ñu anŭn mơi ƀu thâo liên quan ôh, anŭn klĕ, ƀôdah ƀu klĕ ai ñu. Samơ̆ dah dŏ ƀơi anai, dah klĕ, ƀing ih anăm mưč ôh kơ bruă, pul phun bruă. Huĭ dah thŭng pham ta pơkŏn, tơlơi rơngai, lŏn tơlơi rai mơak. Ană dăm, ană dra tơ ih, ñik tơ ih. Mơ̆ng anŭn yơh, mơi công khai. Mơ̆ng anŭn yơh, mơi mơdah, brơi anăn ih, rup ih, pô anai ñu ngă bruă anai. Yua dah mơi dŭm nik ih, ñik ñak. Ană ƀôn sang ayŏng adơi ta dŏ pơ anih čư̆ Thái Lan, mơi hmâo abih bang. Mơi liu lui. Mơ̆ng memory mơi, laih dơ̆ng dah Ñu mă thâo brah, tơ ih thâo plih. Mơi ƀu hmâo pơdah ôh, tơdah ih ƀu thâo plih ôh lĕ, mơ̆ng anŭn mơi pơdah công khai. Tat ƀan lŏn ala, lĕ wơ̆t hrăm ar, pô phun phun djă bruă. Tơdah ih lĕ ôh, ană čư̆ tui, ăt tơ phun bruă Dega tơ mơ̆. Tơdah ôh, kah pôl mă bruă kual hơjăn, kah tui ih duen djă phun bruă leh tơ̆ng tui, ăt Dega tơ mơ̆. Tơdah ôh lĕ mă tuăt lĕ tui, ăt pôl bruă sel đôč yơh, ƀu hmâo pha reo ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn brơi ih anăm jrôk jơlan ih lĕ tơpul anai djơ̆ tơpul pih pang tah sa đôč. Anŭn anăm mrô sa mơi mơtam mơtam ih mă bruă, ih anăm kah phung, mă bruă anăm pơčut tơdruă ôh. Huĭ dah, tŭ adơi, tung pham ta pơkŏn, rơngot hning yơh tơ ih, hmâo ngă leh, bruă kơ bơni plon, leh tơ̆ng rai luč tơ ih pô. Anŭn Jrai New Free mơčih kơ bruă ruai, bơni ƀuôn sang ih hmư̆ leh, kơ tơlơi yơh leh, bruă ruai mơtam mơtam ayŏng adơi ƀuôn sang, ană mơ̆n tơ đeh tơ pô, mă bruă anăm pơčut tơdruă ôh. Huĭ dah mơ̆ng anai pơanăp, tơnap tơ ih. Yua dah kơ mơi dŏ anai anai mơi hmâo kơƀah ôh, kơ tơlơi cung cấp thông tin, wơ̆t ih ngă sat ƀôdah rup tơ ih, nick tơ ih, ih ƀu dưi kŏp ôh. Mơi thâo pih pang. Bơni ƀuôn sang khăp ih.